Cemaat faaliyetinen oğraşmaq yasağı ile 2 yıllıq şartlı apis cezası. İşğal etilgen Qırımnıñ Kreml nezareti altında çalışqan Kefe şeer mahkemesi qırımtatar faali Suleyman Kadırovğa üküm çıqardı. O, Feysbukta Qırım Ukrainadır, er vaqıt edi ve olacaq yazğan izaatı içün Rusiye topraq bütünliginiñ bozuluvına açıq çağıruvlarında qabaatlı olaraq tanılğan. Mahkemeci Anastasiya Şapoval qayd etkeni kibi, Qırım Rusiyeniñ qısmı ola, Rusiye ise öz bütünligini qorumaq kerektir. Kadırov istinaf arizasını bermek niyetindedir. Это ожидаемый приговор был. Beklenilgen üküm. Rusiye Federatsiyası, Rusiye adliyesi er vaqıt Rusiye mahsus hızmetlerine tabi edi, ve bu, olarnıñ şablonlar boyunca er keske cinayet davalarını açqasını tasdıqlay. Bütün bizim siyasiy mabüslerimizge ait. Biz Rusiyeniñ bütün qıyış mahkeme basamaqlarını keçip, İnsan aqları boyunca Avropa mahkemesine şikâyet arizasını berecekmiz.